Rohingya koumor bútore maiyafuain, morotfuain, burafuain, gurafuain, zedúne Bormar zuban zano, iín bekkúnore motorot ekkán sual óibo de. Tumi Naimor interview ibá 11 minit 22 sekend, ARD media, ARD media ttu zendilla interview diye. Onora Bormar zuban buzó de Rohingya ókkol bekkúne fúno, yar age no fúno de óile. Hás gorí Europe, Amerikar maze, Australiar maze, ore ore zin Rohingyar activity gorer hoór. Onora ekkán bec gorí fúinno. Onora ekkán bec gorí fúinno. Yar bade ebar aiyó sai. ARD mediar torfóttu Tumi Naimore ki sual goijje, Tumi Naime ki juab diye Rohingyar mutalik. ARD mediar torfóttu Aung Zaw hoó de ibáye sual gorer de. Hoó de goto giyói de August masor maze hoile falla. Hás gorí Maungdaw adde Butidongor maze Rohingya ókkolore Mog bagi ókkole, Mog ókkole de asé, Mogore e partiye zulum goijje en hoiyóre de asé, elzam ókkol foijje de hóboror maze faa giyé. Fúinni añára. Iínor mutallek tuñí ki hoó, tuáñrttu hoddúr sobut ókkol asé? No de yián, en hoó de ri. Yar bade Tumi Naime juab home hoó de hondilla. Hoó de lorai goillé yó hoó de añárar uore elzam aiyé, no goillé yó hoó de elzam aiyé. Hoile cúrur hotá, fúinno ita. Lorai goillé yó hoó de elzam aiyé añárar uore, no goillé yó hoó de elzam aiyé. En hoiyóre ite hotá hoçé niye goi, dutiya kabazai. Japan Briticor lorai maze niye goi ite hotá. Mesal héçe niye goi. Japan Briticor zomanar maze, Tumi Naime hoó de. Hoó de onti tomar Japan ókkol uçí aiyér. Hoó de enti Britice, címar enti, focimor címar enti eriya. Maungdawr, de Bangladec no accíl e zomanat, eçe hottú eriya. Nabdujar enti, Bortaniya fúañti hoó de, e Musolman iín tarár fúañti sáñt diye. Itará loi sáñt diyóre hoó de, Japan loi hoó de lorai goijje. Toi lorai gorí baade British ín zaibar cómot maze, e címar enti hoó de koum iínore átiyar ókkol di giyé goi. Ítara hátiyar hín loi hoó de añárar koumore hoó de zulum goijje, hoó for dóile hoó de genocide goijje. Hátiyar hín loi, Bortaniyar hátiyar hín loi añárar koumore ítara genocide goijje. Tará zettót maze añárare genocide gorer, hoó de añárattú mara foijje. Héndilla maze hoó de tarár ikká saile tarár nuksan óiye, añárar ikká saile añárar nuksan óiye. Buijjó né? Duní torfe nuksan óiye. Toi duní torfe duwá koumor dormiyanor maze yá loi zettót maze fosad ókkol ói aiccé, hámaká añárar uore noiya elzam ókkol foribó kiyólla biccác anon. Uggúa koum ar uggúa koumor loi biccác zon, biccác hoó de zinis yián anon beci muckil ki, kiyólla yar age loti fosad ókkol tarár loi ói aiccé de tolla hoitó saá de. Buijjó né? Yar baade ite cúru goijjé añára Butidongor enti. Hoó de Butidongore ze tarik maze hoó de añára kobza gorí felaiyí. Ere Rohingya ókkolore hoó de zulum goijjé, hámaká elzam ókkol aibó. Yar age hoi felaiyí de, lorai goillé yó elzam aibó, no goillé yó elzam aibó, buijjó né? Hoó de hámaká ítara elzam ókkol dibo. Lekin añára zulum no gorí de, añárattú sobut ókkol asé. Te hotá hoó de, buijjó né? Yar baade ar bar aiccé hoçé, uno zomanat, uno zomanar maze hoó de, uno ye, ei itarare, aiyó hoó de tuáñra bútho. Tará hoó de añára Rohingya. Accá, tuáñra Rohingya óile Rohingya, Rohingya óile Rohingya, tuáñrare ekkán Meinyu Kraing hoiyóre zaga diyí. Meinyu Kraing hoiyóre ekkán zaga diyum. Hé, tuáñra Rohingya hoi mainno, aiyó bútho. Yar baade hoó de tuáñrare rediyor maze elan gorí fela, tuáñrare mouka diyum. Sai ya. Buijjó né? Uno zomanar maze ei itarare Rohingya hoi maniyore hoó de, uno bút faibolla, unore bút dibolla. Meinyu Kraing hoi zaga yián diye, Rohingya hoi mainne, ar rediyor maze elan gorí fela tarare mouka diyí. Buijjó né? Hoó de zin hoó de ya hoó de ítara dehá riya. Hí Musolman ókkol zin ya hoó, no fare de kala kala hoi fela. Buijjó né? Tóile iín tará zin hoó de, há, boro gorí dehá diya hoó de, añárattú hók accíl, Meinyu Kraing hoiyóre hoó de accíl, Rohingya hoi mannil, rediyottú elan gorí fela añárare mouka dil. Háleke hín hoó de bút faibolla buli hoó de, uggúa, e decót no hoó de koum uggúare bút dibo, bút faibolla buli tará iín goijjíl de, Meinyu Kraing hoi dil de yiáno, yiánolla dil de bútolla, bút faibolla, giya yó, Rohingya hoi mannil de yiánolla. Buijjó né? Yar baade abbar hoó de aiccé Tenzing or zomanat. Tenzing or zomanat hoó de itarare white card diyóre hoó de, uzi yar age zendilla goijjíl, uno zomanar maze bútolla buli, itarare yó white card tará diyóre hoó de bút loibolla buli, taráttu buli zitibolla, ente tará ziti no faribo Mogottí. Hoó de zitibolla buli ore, itarare hoó de white card dóra di fitna hoó de, bút diya báiye. Sai ite hoóñkka hoóñkka hoór hotá re. Yar baade hoó de, ar moto hoó de tarár bútore hoó de, 2012 maze ne, 2000 hoto maze hoile aiyóre hoó de, ARSA hoó de tonzime hoó de toiyar goijjé. Buijjó né? ARSA hoó de toiyar hoó de íba banaiyé, Aung Zaw Min e hár nam dóillo. Hoó de íba toiyar gorí hoó de añárar Mogor e party loi hoó de, iya gorí bolla buli tará hoó de íba toiyar gorí dilo. Sai iya. ARSA hoó de íba hoó de tará toiyar gorí diba, de hoó de añárattú hoó de sobut ókkol asé. Yián hoiyóre ki Abbas ókkol goijjé. Toi ARSA re military ókkole hátiyar diye hoó de tuáñra híyanor ki sobut asé tuáñrattu? Yián hoó de añárattú beca beci sobut ókkol asé. Híyanor beci beci sobut ókkol asé. ARSA re hoó de military toiyar goijjé de. Añárar e party loi hoó de lorai gorí bolla, añára zettót maze Arkanore hoó de giya kobza gorí bolla sair. Buijjó né? Tóile hoó de añárattú beci beci hoó de endilla, ze tarik maze añára Arkanore kobza goijjí, military ókkole to hoó de hagos fotor, computer, giya, computer maze sóil goijjé de inor bekkún document ókkol, ar añárar farar Mog fara ókkol furai diye, hone hone furai diba, hone hókum goijjé, hon time gora baiye, hone goijjé, hadi goraiye, in bekkún añára hoó de computer ti, hoó de in hoó de añára malumat ókkol faiyí, ar kessú mobile ot faiyí, hoó de zin hoó de añára ehón dehái no farir, age zaiyóre hoó de añára time or uore. Kaimma mane añára mozbut saman, mozbut hoóde, sobut ókkol loi dahái mara. Ite hoóde, in hoóde añára military commissioner to añára bekkún fai, habas sottori añára bekkún fai. Buzón né? In time ore añára bekkún dahái. Buzón né? Yar bade hoóde, ehón hoóde ARSA re itara, hoóde military ókkole hoóde átot loi, tara hoóde, military torfóttu hoóde ki, hoóde añára loi maramari goríbolla, zendilla yar age Bortaniyar loi mili hoóde Japan loi lorai goijje, hottú hottú mesal hoóde hoóde diye sai. Hoóde, ehón military torfóttu tara ki hoóde, tara hoóde añára loi hoóde maramari gorer. Buzón né? Hoóde itarare hoóde añára keéngori biccác goittám. Yar bade, hoóde itara ehón ziba ARSA asé hoóde ibare, itara bar gule zin hoóde activity gorer, hoóde itara ehón agu dile nai. Activity gorer itara hoóde ehón beci maher ókkol. Itara to beci, beci hoóde active ókkol asé. Hé, itara hoóde, itarare modot gorer. ARSA re modot gorer. RSO re modot gorer. Hátiyar dóijje de, tara itarare modot gorer. Hé, hoóde añárare maribálla saiya. Hoóde itarar awaz cúru óite aijja foijjonto ki zano né? Hoóde itarar awaz bana saidi ekkán awaz hoóde. Yián ki? Arkanor zominor maze hoóde R2P golai don. Arkanor zominor maze R2P golai dile Mog bái hoçé zaibo, Mog hoçé zaibo, itara hoi fare. Buzón né? Hoóde etolla hoóde zin bar gul tara activity gorer. Itarar moksod, itarar awaz bana saidi ekkán awaz. Hoóde R2P ani golai don hoóde Arkanor maze. Buzón né? Ziyán itarattu fet kor, R2P golibo. Ek kulo tamagar fous golibo buli. Itarattu Mogottu dor óibo. Etolla hotá yián hoóde de. R2P golai don, itara hár hotár hotá, mane, ki hoilde, R2P golai don. En hoi hotá hári giyói. Buzón né? Toi itar interview, ibar maze aró beci beci hotá ókkol hoiyé de. Añí onarare baiththá baiththá gorí buzái diyé de. O hotá nai, abar hoiyum. Fura Rohingya koumor honnán. Japan British or lorai maze hoóde, British or torfóttu, e koum ine hoóde, itarar torfó óiyore, Japan loi lorai goijje. British zaibar somot hátiyar hoóde, e koum inore di giyói. Hín loiyore añárar Mogore itara genocide goijje hoóde. Hotá buzón né? E hotágan ebbe bilkul zura mota hotá. Yar hoddin age añí military torfóttu hotá hoibar ejazot asé de, Zomi Tungor awaz añí buzái dilam onarare, torjoma gorí dilam. Zomi Tunge nize baze ki hoiyé? Bortaniya zaibar somot Bortaniyar hátiyar kessú Mog ókkole sur gorí, Mogor leader accíl, itar nam, Ulatini ki nam hoiyé, itar nam fore giyói. Ite hoóde Bortaniyar hátiyar sur gorí ore, Ruang cóoror Raicong hoóde nam dóri hoiyé de. Raicong hoóde zaga yián maze hoóde añára zaga mozin, zana mozin, beci musolman ókkol accíl. Hone hoóde Zomi Tunge hoóde military torfóttu hotá hoibar ejazot dite hoóde. Raicong hoóde yián maze beci beci musolman ókkol accíl. Bortaniyar hátiyar loiyore, e Moge hoóde hín hoóde feri faka ókkol sur gorí ore beci musolman ókkol mari félaiye. Yar bade Mount Abu season maze 2016 12 maze hín uddá te hoiyé. Tarik loiyore bekkún ite detail hoiyé aiccé. Hín tara Mog ókkole bekkún hoóde piyazana ókkol pandi gorí de itara. Buzón né? Military goijjé de, military itara piyazana inore añára hoóde pecing gorí di de. Añára itara piyazana itara tule añára pecing gorí di de, endilla asé de. Buzón né? Yián hone hoiyé, Zomi Tunge nize baze hoiyé. Bortaniyar hátiyar loi, Ruang cóor, Raicong hoóde sur gorí Mog ine Rohingyare zulum goijjé de yián. Aijja ite ki hoór? Bortaniyar hátiyar loi, hoóde, Mount Abu season maze, hoóde añárare, Mogore hoóde genocide goijjé. Tara zeto genocide gore hoóde añárattú mara foijjé. Endilla maze dini torfe nuksan óiye. Hotá yiánore hoóñikkattú hoóñikka faldai. Hé, misá hotár fain lagai. Ite zahaz duniyar muúntu aiyér ite ki hoór? Buzón né? Arekkán eçé hotá hoi mazotti. Hoóde añára ehón kobza goilleyó, ducmon ókkole hono amottu hámaha kobza gorí fare, hotá yián hoiyé eçé. Hotá buzón né? Toi eçé bout hotá fori giyói, etolla añí yar age hoiyí fán, Rohingyar bútore zedún Borma zuban buzó, maiyafuain ók, morotfuain ók, activist ók. Onora ei, tumi ar nai goren, tumi yar age no fúno dile ehón fúno. Toi tumi ar nai goren hotá mozin, ó Rohingya ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, ó Rohingyar activist ókkol. Itar hotá loi onora andaz gorí faror. Itarattu Mogottu hás gorí, añí Bormar ikká no zai. Military de hóraf. Military de honodin no dibo, Rohingya, Rohingya no manibo. Moge, Moge, Moge. Onora zara Mogor foti sáñt dór. Itar hotáttu andaz gorí fare to. Mogor leader. Itar hotáttu andaz gorí fare to. Itara Rohingyare Rohingya hoi manibar honókkan Allah Allah dekón né? Honódine manibo né? Ar Rohingya koum uggúa e decór maze añára dilla uggúa hókdar Rohingya thaáinda lumiyo en hoiyóre manibar honókkan gunzaic itar hotáttu faa za né? Háwa honókkan dilla kúcbu dilla bac fon né itar hotáttu? Añí no fai. Buijjó né? Dekí de, Mogottú, Bormattú aró zulum goríbo né, military hókumottú aró itara aró zulum goríbo de. E Mog ine, buijjó né? Zinor foti tuáñra sáñt dór bazi ókkol. Etolla hoóidde, Rohingyar murubbi ókkol ekkán bec gorí fúinno, tumi ar nai goren interview biya. Buijjó né? Fura Rohingya koumore abar hoiyum bazi ókkol. Rohingya koumore, Rohingya hoiyóre, oinno oinno koumor dóilla Borma mulukot hás gorí Arkanor zominor maze, itara hókdar kualati honódine no dibo. Há, dibo, tuáñra rakíbo, gulam banai rakíbo de. Age to duniyai hoói no fare banda asé, itara zulum goijjé de. Ehón kanuni zulum, duniyar kanun loi kanuni gulam banaiyóre Rohingyare kanuni zulum goríbo de, eto ami duniyai auddo gorí no faribo. Yián goríbolla itara sáñt de. Te yiánore murubbir hotá ar no hoiyum añí. Fura Rohingya koumottu buzí fara foribo bazi ókkol. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Añí yián no hoóir, Arkanore alok gorí no hoiyum. Kiyólla Rohingyar bútore Arkanore alok gorí Rohingya dec hoi banaibo de endilla uggúa Rohingyar bútore leader Allah foida no goré. Añár nozor maze nai. Tóile añárattú oinno oinno koumor dóilla hók loiyóre oinno koum zendilla Arkanor zominor maze, fura Borma mulukor maze de asé, azadi gorí soler, endilla goríyore añára Rohingya koume komse kom soli faribán, añárattú héddur óile hásil gora foribo. Fura Rohingya koumore hoóide bazi ókkol, Allar rohmot óile, buijjó né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.